Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Te saluda el pastor Jason en esta mañana y hoy es un lindo día que el Señor ha creado. El sol ha salido y estamos aquí con la vida, muy a pesar de las cosas que podemos estar pasando. Quiero preguntarte esta mañana, ¿cómo has amanecido? Espero que hayas amanecido bien. Pero en el caso que tú tal vez hayas amanecido con algunas preocupaciones, algunos conflictos en casa, algunos problemas con tus hijos, tal vez incluso con ese estrés o esa carga que se vuelve como una nube oscura que está sobre su mente, que dice, ¿qué voy a hacer para el futuro? ¿Qué será de mí? Esa incertidumbre que viene escabulléndose a la vida y empieza a apoderarse de toda la alegría en su mente y su corazón. Tal vez está preocupado por cómo pagará la renta, por cómo comerá la otra semana. ¿Qué será después de esta crisis de su vida? Hoy tengo buenas noticias para usted. Decirle que Proverbios 18:10 dice, en nombre del Señor es torre fuerte. A ella corre el justo y se está a salvo. Saben, en los tiempos antiguos, y esto lo vemos en las ruinas antiguas de muchas de las ciudades españolas de América Latina, habían murallas fuertes hechas de piedra que rodeaban las ciudades. ¿Por qué tenían esas murallas? Tenían esas murallas con sus torres para cuidar las ciudades y todos los poblantes de esa zona, cuando había una amenaza, un ataque, un temor, la gente corrían y entraban a esa ciudad inmurallada y encontraban las defensas que les protegían y les daban seguridad. ¿Sabe que Dios desea ser una fuente de seguridad en su vida en este día? ¿Sabe que Él es una torre fuerte, lo más fuerte, y Él puede proteger su vida mucho mejor que cualquier muralla en una ciudad? Dice, cuando corre a Él, el justo, está salvo. ¿Sabe que usted, a pesar de lo que esté pasando, puede correr a Dios en esta mañana? Puede correr a sus brazos que están llenos de amor y abiertos para recibirlo. Sabe que la sangre de Cristo Jesús es poderoso. Ese es el nombre más alto de todo nombre, el nombre de Cristo Jesús. Y ante ese nombre toda rodilla se doblará en el cielo y en la tierra algún día. Y ese nombre tiene el poder para rescatarlo, para cambiar su situación, su luto en alegría, para sembrarle en su vida esperanza y gozo. Y Dios está esperando que usted corra a Él y entre en su lugar de refugio. No sé lo que está pasando, pero sí sé que Dios está esperando para defender su vida y rescatar su pasado y darle un nuevo futuro. Así que yo le invito, corre al Señor Jesucristo hoy. Nosotros, mi persona y nuestra iglesia, estamos listos para ayudarle en este proceso, para volver a Él. Déjame orar por su vida hoy. Señor, gracias te doy por cada vidente en esta mañana. Señor, cada persona que está llevando cargas, temores, está enfrentando incertidumbre. Señor, su mente está enublada, Señor, de las preocupaciones o incluso del desánimo, la depresión. En el nombre de Cristo Jesús, yo oro para que tú los bendigas. Señor, para que puedan volver a ti y conocer tu presencia protectora, Dios. Que puedan conocer tu perdón y tu sanidad. Gracias, Cristo Jesús, por ser una torre fuerte para aquellos que corren a ti. En el nombre de Cristo Jesús, sea bendecido. Amén y amén. Los quiero. Un lindo día.